Rimchaksoa na·simang sakantikon ia angni gitalgipa video-na. Anga da·alde jilipiko mitamko colour on·gija, mitamko on·e, colour on·e tarie mesokanggen. Cha·a cha·na skana da·alde jilipi tarie cha·taienga. Dona bi·sarangba cha·enga. Last-o chu·gimik mesokatgen. Dona tariako joljol a·bachengainaha. Skanggipa chiniming chiko rite ra·angchenggen, chini cup 2 ia cup-o. Dona chiko cup 1 on·tisa on·atenga. Chiniko bate on·a nanga. Dona iako chiniko jrongate rite ra·anggen. Stapna nanga chiniming chi ritgipa, rim·enio stapjokode ong·aigenok. Da·ode ong·aiaha. Da·ode ia silko so·atenga. Ding·ate ra·enga. Ia mineral water-ni bottle-ko iano tarie chipiming jete ra·na gita ia bottle-ni kakko su·pongna am·enga. Da·ode sil ding·aha, su·pongataigenok. Jatchio, kakni jatchio. Bang·e dal·e su·pongjoa, alimla. Ia ong·aiaha. Da·ode moida cup 2 agre gapchonggija. Na baking powder chamosa on·anggen. Moida cup 2-rangde baking powder chamosaan chu·ongaia. Iakosan on·e tariaigen. Da·ode iko brine ra·angenga. Da·ode chiko bindataigenok. Agre chiko bang·e on·na nangja, indode jetmitingo joljol jolangaigen, namjoa jetna. Iako name dake doke ra·angenga. Da·ode ong·aiaha. Ia dake ong·na nanga. Da·ode anga iako salko cholchokki dake tarina am·enga. Cholchokki dongjani gimin. Ia bottle-o direct chipatora name man·joa, unigimin salko anga cholchokki dake tarieming ia dake donatenga. Bottle choneming ia dake dakna nangaia. Da·ode anga colour on·gijagipako dona ia mitamko colour on·atenga. Orange colour-ko on·atenga. Ba dingtang dingtang colour-ko on·emingba tarina man·aia jilipiko. Dakgipa an·chingde orange colour-ko jakkalbata. Da·ode ia colour gnang aro colour on·gijagipa. Da·ode iko jeteming jo·e ra·enok, to ding·engaha. Bang·e ding·datna nangjoa. Alimla ding·bomataia. To ding·datao jo·ode namja. Kamjolangaia. Da·ode dake jeteming, dake saltongataia. Wilwileming saltongataia jatchiona. Ingru jatchina. Dona sile man·jaha, jo·te jo·tede sile man·aia ja·manchide. A·bachengo jo·ode silatjajok. Ba siljaoba cha·na tode ong·aijok. Wa·al ka·sin kale on·eming. Jo·e ra·angenga. Kuan·pile on·na nanga. Agre kamatna nangjoa. Sramjokode ra·doaiaha. To cheksibiming ra·doatenga. Da·ode iako ra·dogiminko chiniming chi ritgipao joljol donataenga. Toniko ra·doa joljol. Dimna ino sim·damna nangja ru·ute. Dike donateming an·pileming ra·doatpilaia. Second 1, second 2-rangan ong·aia. Da·ode ra·doataengaha. Sim·damode nom·angpilgen, chinio sim·e sim·dame donode. Da·ode ia colour on·gijagipako jo·angskana am·enga. Koba apsandiken jete ra·angaigen. Jeteming jatchio saltonge donatna nanga, ong·ode inggruanggen. Jatchiona saltongbajaode. Jilipi tarinade ia botolan altubata. Ba·rarangba namaia aro plastic. Mitamko sile man·a, mitamko silgija man·enga. Da·oba cha·ode toaia, gimikan apsan. Dimna gimikkon ian jong·manani bakan chinio sim·e donataenga. Sim·eming, uan an·pileming ra·doatpilaia. Bang·e ru·uteba sim·na nangja. Wa·alko ka·sin kale so·eming jo·e ra·enga. Sramjokode ra·doataigenok. De sramaiaha, ra·doatengaha. Da·ode jong·manaiaha gimikkon. Ian last-gipa ong·aiaha. Ripengrang, ia da·o tarie man·aha iakoba aro ia colour grey tarigipakoba matchotaha. Da·ode anga iako bi·sarangna cha·na on·gen. Ia bilongen sramaha. Mitamde sile man·a, mitamde sile man·ja, iarangde siljajok. Do·te do·tede sile man·aia. Iba bai gita. Uan cha·tobea. Anga da·o bi·sarangna cha·na on·gen. Iba ua chair-o asong. Chair-o asong. Uno. Uno asongbo, anga on·gen. Maina chola ganbajajok? Apa ja? Au, da ya, ko ko ko. Ha. Ha. Nikaigenok mihirangkoba. Tamo. Chide dokade dokjaenga. De cha·taibo. Chongpatko ja·rikon kaenga. Mitamko anga colour on·gija do·aro. Koi cha·to. Colour on·gija. Maina colour on·jana? Tama tuja. Bye bye ra·at, bye bye ra·atbo. Bye bye ra·atbo gimikan. Bye bye buda. Bye bye.